Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Үнгэтэ һайхан «Зорька» сэсэрлиг соомнай олон ажалшад хүдэлдэг юм. Үри хүүгэдые хүмүүжүүлэн, эбтэй зохидоор ажалладаг. Үглөө бүри сэсэрлигтээ үхибүүдые угтан абадаг хоёрдохи эжы болохо харюусалга ехэтэй, бии бэлигтэй, урагшаа һанаатай, сэбэрхэн гоё шарайтай Баярма Цыдендамбаевна багша гээшэб. Хүүгэдэй хүгжэлтэдэ алта мүнгөөр сэгнэшэгүй хубитаяа оруулжа, угаа олон жэлнүүд соо бэлиг талаанаа дээшэлүүлжэ, хөөрхэн үхибүүдтэеэ ажаллажал ябанаб. Минии һайхан бэлиг талаантай юхэдэхи бүлгэмэй дорюун үхибүүд дуулажа, хатаржа шадаха, жаахан шадамар гарнуудаараа бэлэгүүдые хэжэшье шадаха, эхэ эсэгынгээ һургаал заабаринуудые нангинаар сахин, тоонто нютагтаа, арад зондоо халуун дурлал, һайхан сэдьхэл хүмүүжүүлжэл ябана.